En este ejercicio vamos a calcular el gradiente de la divergencia de este campo vectorial radial f de 5r cubo por r vector, donde f es una función derivable, r vector es el vector posición y r es la norma de ese vector. Para ello vamos a utilizar un par de propiedades. La primera propiedad: si f es una función de una variable derivable, entonces el gradiente de f de r es igual a f' de r sobre r por r vector. La segunda propiedad nos dice que la divergencia de un escalar phi por un vectorial a es igual al gradiente del escalar, producto escalar el vectorial a, más el escalar phi por la divergencia del vectorial a. Comenzamos desarrollando la divergencia de este campo vectorial. Acá f de 5r cubo es la parte escalar y r vector es la parte vectorial. De acuerdo a la fórmula 2, esto va a ser igual a gradiente del escalar, gradiente de f de 5r cubo, producto escalar el vectorial, r vector, más el escalar f de 5r cubo, por la divergencia del vectorial, la divergencia de r vector. La divergencia de r vector es igual a 3. Vamos a calcular ahora el gradiente de f de 5r cubo. Utilizando la fórmula 1, eso sería la derivada de f de 5r cubo entre r por r vector. Derivamos entonces, con regla de la cadena, tendríamos f' de 5r cubo multiplicado por la derivada de 5r cubo, que es 15r cuadrado. Todo esto dividido entre r y multiplicado por r vector, pero eso está multiplicado escalarmente por otro r vector. Copiamos el resto. Ahora bien, el producto escalar de un vector por él mismo me da la norma de ese vector al cuadrado, es decir, en este caso sería r cuadrado. Se puede cancelar un r en numerador y denominador acá, y esto queda por el momento como 15r cubo f' de 5r cubo más 3f de 5r cubo. Ahora tenemos que hallar el gradiente de este escalar. Esto es una función escalar. Gradiente de 15r cubo f' de 5r cubo más 3f de 5r cubo. Eso es igual a la derivada de esta función escalar dividido entre r por r vector según la fórmula 1 nuevamente. Entonces vamos a derivar esta función. Acá derivamos con la regla del producto. Tendríamos 45r cuadrado por f' de 5r cubo más 15r cubo. La derivada de f en 5r cubo con regla de la cadena es f2' de 5r cubo por la derivada de 5r cubo, que es 15r cuadrado, más, esto igualmente con regla de la cadena es 3 f' de 5r cubo por la derivada de 5r cubo, que es 15r cuadrado. Todo esto dividido entre r y multiplicado por r vector. Después de hacer simplificaciones, observamos que esto es igual a 90r f' de 5r cubo más 225 r a la cuarta f2' de 5r cubo. Todo esto multiplicado por r vector. Y este sería el resultado.